Hello les gens, j'espère que vous allez bien. On est dans le bateau pour aller en Tunisie. Il reste quelques heures avant d'y arriver. Voilà. Plus personne n'est dans le bateau. Je suis encore qui était en dessous. Et vous avez une cabine marron, le bateau il est en bière. Le bateau il est en marche, il y a même un feu. Bon, la douane elle est partie il y a longtemps. On a une salle de bain, on a des lits et tout. Alors on arrive un peu dans l'endroit à personne. C'est-à-dire qu'il y a... Putain, mais des gens frère. Non, ce soir là, il n'y a pas beaucoup de personnes.